Բարի օր, յարգելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, Վանայ Ձայնէն ձեր բոլորին հաճելի ունկնդրութիւն, ինչպէս նաեւ անոնք, որոնք արձակուրդ են, բարի արձակուրդ, նկատի ունենալով, որ Սրբազան Քահանայապետ Լեւոն 14-րդ պապը Լիբանան արդէն կը գտնուի, սիրելիներ, եւ այս առիթով Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ կ'հիւրընկալենք Սուրբ Փրկիչ եկեղեցւոյ ժողովրդապետ, գերապատիւ Սահակ վարդապետ Քէշիշեան։ Աստուած օգնական։ Աստուած պահպան, Ուռի։ Ինչպէ՞ս էք։ Հազար փառք, դուք ինչպէ՞ս էք։ Փառք Աստուծոյ, ինչպէ՞ս է խանդավառութիւնը պապի հիւրընկալման առիթով։ Արդէն բաւական մեծ ազդեցութիւն ունի իր ներկայութիւնը մեր մէջ, եւ եւս աւելիով մենք խանդավառ ենք այդ ուղղութեամբ, որ յուսով ենք այդ խաղաղութիւնը, որ պիտի թողնու, Քրիստոսի խաղաղութիւնը, որ իր հետը բերած է, ատիկա թող ըլլայ մշտնջենաւոր եւ ոչ թէ որ ժամանակաւոր, եւ իր մեկնումէն ետքը, որ ամէն բան առկախ է հիմա, ամէն մարդ կը սպասէ ինք իր երթալէն վերջ ինչ պիտի ըլլայ։ Ճիշդ, կ'ըսեն թէ նոյնիսկ այսօր կը դիտէի փոքրիկ այս ռիլզերը կան Facebook-ի վրայ, տիկին մը կ'ըսէ, նոյնիսկ մօրս մազերը ներկելուն պատճառը, չի ներկելուն պատճառը այն է, որ կը սպասէ, որ պապը երթալէն վերջ, ամէն որոշումները ատկէ ետք պիտի կայացուին, միջայլոց ատի իրականութիւն մը չէ, մենք Սրբազան Քահանայապետի գալուստով այդ հաւատքով պէտք է ըլլանք, որ իսկապէս Քրիստոսի խաղաղութիւնն է, որ մեզի բերաւ։ Այո, եւ որքան պէտք ունենք այս օրերուն Լիբանանի մէջ։ Ոչ միայն խաղաղութեան, այսպէս պատգամին նոյնիսկ կարօտ ենք, այսինքն կ'ապրինք երկրի մը մէջ, ուր անորոշութիւն կը տիրէ եւ ոչ թէ ժամանակաւոր անորոշութիւն, դժբախտաբար մնայուն անորոշութիւն է երկրի մէջ։ Ասիկա քանի տարի է այս վիճակի մէջն ենք մենք։ Եւ երբ որ այսպիսի այցելութիւն մը, կը խօսինք առաքելական այցելութեան, زیارە رسولیە, չէ՞, առաքելական այցելութիւն է։ Աւելի կը կոչենք հովուական։ Հովուական այցելութիւն, այս բառացի թարգմանեցի կրնայ ըլլալ։ رعویە, այո։ رسولیە, առաքելական, իբրեւ Սուրբ Պետրոսի յաջորդութիւնը, իսկ հովուական իբրեւ հովիւ, այսինքն եկեղեցւոյ։ Այսինքն իր այցելութիւնը այստեղ այդ նաեւ յոյսը կը բերէ, մենք կրնայ ըլլալ, որ շատ բան պիտի չփոխուի։ Մեծ հաւանականութեամբ շատ բան պիտի չփոխուի։ Մեզմէ կախեալ է։ Ատի կ'ըսեմ, չէ՞, հոն է, հաւատքի հարցն է եւ իր ներկայութիւնը նոյնիսկ, այսինքն մարդիկ որքան խանդավառ են, որ պիտի դիմաւորեն, ներկայ պիտի ըլլան, 120,000, մեզի ըսուեցաւ, որ 120,000 եւ աւելի արձանագրուող եղած է։ Ասի կը նշանակէ, որ Լիբանանի քրիստոնեայ ժողովուրդը որքան պէտք ունի, ընդհանրապէս Լիբանանի ժողովուրդը, բայց որովհետեւ հիմա մեր քրիստոնեայ ժողովուրդի մասին է խօսքը, բայց իսկապէս ասիկա թէ ցաւալի բան մը ունի իր մէջ, զգացական բաժին ունի եւ թէ նաեւ հաւատքի հետ կապուած բան մը ունի, չէ՞։ Ի՞նչ է ձեր կարծիքը։ Հիմա գալով առաջին բաժինիդ, ինչ որ անդրադարձար, թէ մենք կը սպասենք, թէ ինչ պիտի ըլլայ եւ այլն եւ այլն, ասի մեզմէ կախեալ է։ Մենք որքանով պատրաստ ենք ամէն բան աչքի չի զարնել, այսինքն ձեւով մը մէկ կողմ ձգենք, մեկուսի քաշենք ամէն մեր մտահոգութիւնները եւ մենք նախ եւ առաջ մեր առօրեան ապրինք։ Չմտածենք, թէ ապագային ինչ պիտի ըլլայ, արդեօք պատերազմը պիտի սկսի, արդեօք, արդեօք։ Գիտէք, շատ խօսակցութիւններ կ'ըլլայ, այսօր մեր մանկութենէն կը լսենք, վաղը պատերազմը պիտի սկսի, միւս օրը պատերազմը պիտի բխի եւ այլն եւ այլն։ Եթէ այս ուղղութեամբ մենք ապրինք, նախ եւ առաջ մեզի յուսահատութեան ճանապարհն է, որ կը բացուի, եւ ասի իսկապէս սատանային գործն է, այսօր հոգեւոր բաժինը կը պակսի մեր մէջ, որովհետեւ այդ հաւատքը չունենք, նամանաւանդ որ այս տարի յոյսի տարին է։ Յոյսի տարին ըլլալով պէտք է մենք եւս աւելիով անդրադառնանք, որ յոյսով մարդիկ պէտք է ըլլանք։ Որքան բացասական մարդիկ ըլլանք, նեգատիվ մտածենք, այնքան աւելիով բացասականը մեր շուրջն է, որովհետեւ սատանային եւս աւելիով կը հրաւիրենք ամէն անգամ ըսելով. «Բարի եկար, մենք կ'ուզենք քեզ, մենք կ'ուզենք քեզ, բարի եկար, բարի եկար»։ Բայց որքան մենք դրական, հոն կ'աճի ինքը, չէ՞։ Անշուշտ, կը սնանի այդպես, կ'աճի նախ մեր մէջ, ետքը կը սկսի ներթափանցել, վարակիչ է, անշուշտ։ Եւ այսօր կողքին նաեւ մենք որքանով դրական կ'ըլլանք, այնքանով Աստուծոյ ներկայութիւնն է, որ կ'ապրինք, սէրն է, որ կ'ապրինք։ Նախ սկսենք մեր անձէն, պապին ներկայութիւնը, բացակայութիւնը կ'օգտէ մեզի, քիչ թէ շատ ազդակ մըն է, որ զգանք այդ իրականութիւնը, բայց ատիկա մեզմէ կախեալ է, մեծապէս մղիչ ուժ մըն է, անշուշտ, բայց մեզմէ կախեալ է։ Այսօր որքանով Քրիստոս եկաւ այսօր, մեզի համար խաչուեցաւ, թաղուեցաւ, յարութիւն առաւ, մենք ենք, որ որոշեցինք, եթէ կ'ուզենք Քրիստոսի հետեւիլ կամ կ'ուզենք կռապաշտ մնալ իբրեւ հայ ժողովուրդ, կամ հրեաներուն պարագային հրեայ մնալ, կամ, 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 կամ։ Այսինքն մեզմէ կախեալ է այս բոլորը։ Այսօր մենք ենք, որ որոշումը պէտք է առնենք եւ անոր հիման վրայ գիտնանք, թէ ինչ կ'ուզենք մեր կեանքի մէջ եւ ատի հետեւինք, առկախ չմնանք ուրիշներու գալուստով կամ երթով։ Այսինքն ուղեցոյց մը պիտի ըլլայ։ Մենք այդ ուղեցոյցը, այդ քամփասը կորսնցուցեր ենք, չէ՞։ Քիչ մը ծուլութիւն է, կարծեմ։ Ամէն ինչ կայ, քիչ մը ծուլութիւն, քիչ մը հաւատքի պակաս, քիչ մը տարուիլ, այսպէս, ամէն ինչով տարուիլ, եւ նաեւ տեղ մըն ալ դաստիարակութիւն, հայր սուրբ, չէ՞, կարծեմ դաստիարակութիւնն ալ կարեւոր է։ Դժբախտաբար, նայ, մեր մեր քովը, հայերուս քով աւելի դրական է, քան թէ օտարներուն քով, լիբանանցիներուն քով, աւելի կը զգամ այս շրջանին մենք աւելի դրական ենք, քան թէ իրենք աւելի բացասական են։ Ամէն բան կախեալ է պապի գալէն եւ այլն, ինչպէս որ ըսինք, մենք ընդհանրապէս Ատ տրամաբանութեամբ չէ որ։ Ճիշդ, մենք աւելի լալական ժողովուրդ ենք, ատի ուրիշ պատմութիւն է, հիմա ապրիլ 24-ը վաղ կայ, մենք կսկսինք լալու, ամառները հետո գիտես ուր կ'ըլլան։ Նոյն պատմութիւնը, ատ հոգեբանութենէն դուրս ելլենք։ Մենք եւս աւելիով առկախ չըլլանք կարգ մը եղելութիւններէ։ Թող գայ, հետո կը նայինք։ Ոչ, սկսիր Մէկէ մը կախեալ չըլլանք մենք։ Եթէ այսօր, օրինակի համար, շատ մը մարդիկ, օրինակ, ասենք բժիշկները, եթէ պիտի սպասեն, մարդիկը կը մեռնին։ Ամէն բան չենք կրնար կապուած ձգել որոշ պայմաններու։ Մենք մեր կեանքը որ շարունակենք, այդ մղիչ ուժը, բոլորս միասին, հաւաքական ուժը կը ձգէ, որ այդ ուղղութեամբ երթայ իրականութիւնը։ Մենք ենք որ կ'որոշենք։ Այսօր որքանով մեզի ամէն անգամ մէկը պիտի չըլլայ մեր ետեւէն, «Հայտի, քալեցէք», ըսէ։ Ընդհակառակը մենք ուսեալ ժողովուրդ ենք, լիբանանցիները բոլոր, ամէն բանէ կը հասկնանք, հա։ Գիտէք, չէ՞, ինչ կ'ուզես, նե, այսօր Ամէն ինչէ կը հասկնանք։ Մասնագէտն ենք ամէն ինչէ այս։ Անոր համար է որ մեր կեանքը չենք գիտեր կառավարել։ Ամէնուն կեանքին կրնանք խառնուիլ, բայց մեր կեանքն է որ քիչ մը ատիկա դժուար կ'ըլլայ մեզի կառավարելու։ Դրացին տունը գիտենք ինչպէս լուծել խնդիրները, բայց մեր տունին խնդիրները դժուար է։ Քիչ մը հայելին պէտք է նայենք երեւի։ Շատ անգամ։ Չէ՞։ Լաւ, երեկ ուշադրութեանս յանձնեցիք, որ ընդհանրապէս հովուապետական այցելութիւն, հովուական այցելութիւնները, որ սրբազան քահանայապետները կը կատարեն, այդպէս չէր, որ, այսինքն, առաջին օրէն այսպիսի որոշում, ետքն է, որ այսպիսի, այսինքն, որոշում կայացաւ, կամ կրնայ ըլլալ ժողովի մը մէջ, հիմա կը բացատրէք մեզի, ետքն էր, որ դուրս ելան Վատիկան, ընդհանրապէս, որովհետեւ Պետրոս Առաքեալին հաջորդող, իրենք հոն, այսինքն, հոն պէտք էր մնային։ Ե՞րբ սկսան պապերը դուրս ելլել Վատիկանէն եւ երկիրներ այցելել։ Ուրեմն, պատմականօրէն եթէ պիտի առնենք, անշուշտ Հռոմի մէջ է որ հիմնուեցաւ Սուրբ Աթոռը, «Դուն ես վէմը եւ քու վրադ պիտի հիմնեմ իմ եկեղեցիս», եւ որ ըսաւ Յիսուս, եւ Սուրբ Պետրոս գնաց Հռոմի մէջ հիմնեց իր եկեղեցին, մեր եկեղեցին այսօր ընդհանրական եկեղեցին, առանց խօսելու կաթողիկէ, առաքելական եւ այլն, քանի բոլորս ալ մէկ եկեղեցի ենք, եւ յուսով ենք որ օրը գայ եւ այդ միացումը կատարուի, որովհետեւ ատ է, Քրիստոս մէկ է։ Հետեւաբար մեր բաժանումները անհնար է, բայց մեր ծէսը կը պահենք հայկական, որ ինծի համար գեղեցկագոյն ծէսն է։ Ամենագեղեցիկը։ Ամէն մէկուն համար իրն է գեղեցիկը։ Հետեւաբար որ պապի հաջորդութիւններով, գիտէք, պատերազմներ, խաչակիրներ եւ այլն, եւ այլն, այս բոլոր պատմականները, պատմութենէն մէկ կողմ քաշուինք, առանց այդ ճամփորդութիւնները դժուար էին։ Դժուար Իտալիոյ մէջ, այսինքն, եւ թէ Հռոմէական կայսրութեան մէջ եթէ կրնային շրջիլ, արդէն մեծ բան մըն էր։ Ետքն էր որ պապերը, առաջին պապը որ կը սկսի իր հովուական այցելութիւնը 1964-ին էր, Պօղոս վեցերորդ պապն էր, որ իր հովուական այցելութիւնը կը սկսի 1964-ին։ 1900-ականներուն կը խօսինք, ոչ թէ աւելի, ես դեռ աւելի առաջ կը պատկերացնէի։ Չէ, առաջին պապը որ սկսած է հովուական այցելութիւնները, Պօղոս վեցերորդ պապն էր։ Ո՞ւր գնաց։ Ուրեմն բաւական երկիրներ գացած է, մինչ այլս Լիբանան ա եկած է, բայց մէկ ժամուայ համար միայն։ Անի պիտի հարցնէի, կայ այսօր նիւթ մը կար, որ կ'ըսէին քիչ առաջ, որ մէկ ժամ օդակայան հասած է։ Մէկ ժամ օդակայան հասած է, իր օրհնութիւնը Ան է չորրորդը, որտեղ մենք հիմա գիտենք երրորդն է։ Այո, ատիկա մենք չենք յիշեր, որովհետեւ այս չէի ծնած, դուն չէիր ծնած։ Հետո երկիր չէ մտած։ Երկիր մտած է օդակայանին մէջ, այդ սահմաններուն մէջ, ասենք էսկալ մը ըրած է ըսելով, մէկ ժամնոց, եւ հոն դեռ օրհնած է այդ ժամանակաշրջանին, նորէն պէտք ունէր Լիբանան այդ խաղաղութեան, եւ ինքն էր առաջին պապը, որ սկսած է իր հովուական այցելութիւնները։ Ուրեմն առաջին հովուական այցելութիւն կատարողը առաջին անգամ Լիբանան ալ։ Լիբանան ալ եկած է, այո, ինքը 63-ին արդէն ստանձնած է իր գահը, եւ հաջորդ տարին արդէն Լիբանան եկած է, այսինքն առաջնահերթութիւնը Լիբանանին կ'իյնայ ամէն անգամ։ Եւ հետաքրքրականը այն է, որ նոյն պապը ինքը քաջալերուած ըլլալով հայերէն։ Ասիկա կարեւոր բան մըն է, որ մենք պէտք է խօսինք։ Եւ գիտնանք, այո։ Ուրեմն միշտ գիտէք, որ ամէն երկրի մէջ պապական նուիրակ կ'ըլլայ։ Այսինքն դեսպանը, որ պապին կը ներկայացնէ, ամէն տեղ կայ, որ սկսած է 1500 թուականներուն, ամէն մէկ տեղ, օրինակ Լիբանանի մէջ Հարիսա է նստավայրը, կամ ուրիշ երկիրներ, Դամասկոս ալ կայ եւ այլն եւ այլն։ Ամէն երկիրներուն մէջ ներկայացուցիչը կ'ըլլայ պապին այդ երկրին, որ դիվանագիտական հարաբերութիւնները կը մշակէ, ճիշդ։ Եւ քաղաքական որոշ, քանի որ պետութիւն է Վատիկանը ի վերջոյ։ Այն ատեն իբրեւ պետութիւն չէր ճանչցուած, ետքն էր, գիտէք պատմական ինչպէս կ'ըլլայ, եւ ան ալ չի մոռնամ, որ նախապէս պապերը երբեք չէին ելել Հռոմէն, բացի Մէկ անգամ աքսորուած է պապը, որ գացած է դէպի Ֆրանսա այն ատեն, եւ Նապոլեոնի ժամանակ ալ բանտ մտած է ատենուայ պապը։ Բանը կայ, գիտես չէ՞, sur le pont d'Avignon, այո։ D'Avignonի մէջ պապը նախապէս 1300, 1400-ական թուականներուն, Նապոլեոնի օրերուն, Նապոլեոնէն առաջ, նաեւ կ'աքսորուի պապը, կ'աքսորեն, հապա հոն տեղն է, որ պապական աթոռը կը հիմնուի, ետքը կը վերադառնայ, ետքը Նապոլեոնը կը բանտարկէ եւ այլն եւ այլն, ատի երկար պատմութիւններ են։ Բայց հովուական ըսելով, առաջին պապը Պօղոս վեցերորդ պապն էր, ի միջի այլոց, ինչպէս որ ըսինք, իսկ ինչպէս հայերէն մղուած է այս իրականութիւնը, հովուական այցելութիւնները, անշուշտ պապական նուիրակէ զատ կամ ներկայացուցիչէ զատ, եղած է այդպէս, որ Propaganda Fide, հաւատոյ տարածման հանգանակը, ժողովը, որ գումարուած է, եւ այս ժողովին նախագահը եղած է մեր հայ երկրորդ կարդինալը, կարդինալ Աղաճանեան, որ այսօր Աստուծոյ ծառայ է եւ սրբադասման դատը ճամբուն վրան է։ Ճիշդ։ Անոր համար է, որ Սրբազան Քահանայապետին իբրեւ անձնապէս ներկայացուցիչ, ինքն էր առաջին կարդինալը, անոր համար կոչուած է Papa Rosso, Կարմիր Պապ, քանի ինքն էր, որ պապը կը ներկայացնէր ամենուրեք, եւ առաջին կարդինալն էր աշխարհի շուրջ, որ կ'երթար հովուական այցելութիւն կու տար, կարծես պապը ներկայ է։ Զինք կը ներկայացնէ։ Ինչպէս մենք կը նկատենք, որ պապը կը ներկայացնէ Քրիստոսի ներկայութիւնն է, Քրիստոսի յաջորդութիւնն է, բայց Սուրբ Պետրոսի աթոռի շարունակութիւնն է։ Նոյնպէս ալ պապի ներկայացուցիչը կ'ըլլար կարդինալ մը, որ կ'որոշուէր եւ առաջինը կ'ընտրուի 1950-ական թուականներուն կարդինալ Աղաճանեանը իբրեւ կարդինալ եւ կը սկսի, նախքան որ կարդինալ ըլլայ, սկսած էր արդէն այդ գործունէութիւնը, եւ կարդինալ ըլլալէն ետքը պաշտօնապէս ինքը կ'ըլլայ եւ կը ճամբորդէ Թայլանդ, Հնդկաստան, Ճափոն, եւ անտեղը, գիտես, այն ժամանակներուն Ճափոնի մէջ քրիստոնեաներուն մասին կամ Չինաստանի մէջ խօսիլ քրիստոնէութեան մասին դժուար բան էր, Թայլանդի մէջ, հոնդէն կը սկսի հաւատոյ տարածութիւնը, անդէն կը սկսի հաւատքը տարածուիլ այդ երկիրներուն մէջը։ Հետեւաբար որ կարդինալ Աղաճանեան ինքը կը հարթէ այդ ճանապարհը։ Եւ կարդինալ Աղաճանեանի հրաժարականէն ետքը, անշուշտ ետքը կը վախճանի, յաջորդ տարին Սրբազան Քահանայապետը ինքը կը սկսի դառնալ երկիրները։ Հետեւաբար այսինքն ձեւով մը կարդինալ Աղաճանեանը կը նշանակէ ճամբան բացաւ, այսինքն, եւ ինքն էր առաջին նախագահը հաւատոյ տարածման։ Անկէց առաջ կար հաւատոյ տարածութեան գաղափարական աներ, որ օֆիսներու մէջ կ'աշխատէին, գրասենեակներու մէջ, հովուական նամակներ կը հրատարակէին եւ օրինակն էր, որ ինքը այդ օրինակին հետեւեցաւ յաջորդ պապը։ Ճիշդ, եւ ինքն էր, որ ստեղծեց այս բանը, ինքն էր, որ սկսաւ, եւ այսօրուայ կաթողիկէ ընդհանրական եկեղեցին կը պարտի կարդինալ Աղաճանեանին այս եղածին, այսինքն, որ հիմա այսօր որ պապը կու գայ, բունը ճամբան հարթողը նախապէս կարդինալ Աղաճանեանն էր։ Հետեւաբար որ պատմականօրէն այսպէս գեղեցիկ է իրադարձութիւններուն մասին, նաեւ գնահատենք այդ իրականութիւնները, չնայած որ մենք հայերս ամէն ինչը կը սիրենք մեզի կապել, չէ՞։ Բայց այս իրականութիւն մըն է, որ բոլոր ժողովուրդը պէտք է չուրախանանք, չհպարտանանք, անկասկած։ Լաւ, խօսինք պապերու այցելութեան մասին։ Հիմա մենք երրորդն է, անկախ չորրորդն է, եթէ օդակայանը պիտի հաշուենք, չորրորդն է։ Ուրեմն պապերու այցելութիւնը, իւրաքանչիւր պապի այցելութիւն ժամանակաշրջան մըն էր։ Եւ այդ ժամանակաշրջանին օրուան կարիքները, օրուան պէտքերը, օրուան քաղաքական կացութիւնը, ապահովական իրավիճակ, ասոնք բոլորը տարբեր էին։ Իւրաքանչիւրին մասին մեզի ամփոփ կերպով ի՞նչ կրնաք ներկայացնել, ինչպէ՞ս կրնաք ներկայացնել այցելութեան կարեւորութիւնը իւրաքանչիւր պապի։ Ուրեմն հաջորդ Կը խօսինք, նախ անունները յիշենք։ Յովհաննէս Պօղոս երկրորդ, Ժան Փոլ II, այսինքն։ Ետքը Պենեդիկտոս 16-րդը եւ հիմա ալ Լեւոն 14-րդը։ Ի միջի այլոց ան ալ ըսեմ, որ մէկը 97-ին էր, 97-ին մայիս։ Մայիս, կը խօսինք Յովհաննէս Պօղոսին։ Յովհաննէս Պօղոսի մասին, եւ Յովհաննէս Պօղոսի ժամանակ նորէն նոյն իրավիճակն էր Լիբանան մէջ, ով որ գիտէ լաւ, 2007-ը, 97-ը, 97-ը, նոր դեռ ելած էինք, պատերազմէն նոր ելեր էինք քաղաքացիական։ Նոր 1500-ը ֆիքս եղած էր, եթէ կը յիշէք, անկէց առաջ կը խօսէինք 1500 լիբանանեան ոսկին։ Պզտիկ էի, բայց կը յիշեմ ապա։ Ես ալ շատ փոքր էի, միասին կը խաղայինք։ Հետեւաբար որ այդ տարիներուն, երբ որ Սրբազան Քահանայապետը կը հասնի, եւ իսկապէս անկէ ետքը Լիբանանը կը բարգաւաճի, կը յառաջանայ, քանի որ հաւատացինք այն ատեն իր գալուստով, որ մենք կ'ուզենք, որ խաղաղութիւնը տիրէ, մենք կ'ուզենք, որ Քրիստոսի ներկայութիւնը վայելենք։ Մենք կ'ուզենք Քրիստոսի ներկայութիւնը վայելել։ Հետեւաբար որ մեր որոշումով այսօր ազատ կը ձգէ Աստուած մեզի։ Եթէ բռնի որոշումով ճակատագիր մը չկայ, մենք ենք որ կ'որոշենք մեր ճանապարհը, անոր համար է որ մենք ենք որ կ'արժանանք կամ գեհենի կրակին, կամ արքայութեան։ Այո։ Նոյնպէս ալ հաւաքական իրականութիւնը այդպէս է։ Սրբազան Քահանայապետի սուրբ է, որ հիմա Սուրբ Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդի գալուստով շատ բաներ փոխուեցաւ։ Արդէն ինքնին մարդիկը շատ կապուած են իրեն։ Կարծեմ այսօրուայ իրականութեան Սիրուած կրնանք ըսել ժողովուրդի Շատ երկար նստաւ, քանի որ Երկար մնաց ըսելով Երկար մնաց, երկար մնաց։ Նաեւ նախորդն ալ իրմէ առաջ, Ժան Փոլ մէկը, այսինքն Յովհաննէս Պօղոս մէկը, միայն 33 օր դիմացաւ իբրեւ պապ, արդէն սրտի կաթուածով մահացաւ։ Ահա։ 31, 33 օր մարդիկ չճանչցան զինքը։ Չես հասնիր ծանօթանալու։ Հետեւաբար որ այս անհատը, ըսենք, մարդը, որ կղերական ուզեց դառնալ, կոչումը ունեցաւ, մերթ առ մերթ մօտեցաւ հակառակ նազիստներու իշխանութեան տակ, ետքն ալ, Մահափորձի ենթարկուեցաւ, անկէց առաջ, տակաւին նախքան որ պապ ըլլայ անշուշտ, Սովիետ Միութեան տիրապետութեան տակ Լեհաստանի մէջ, ինքը լեհ էր ի վերջոյ, այո, լեհ։ Եւ լեհերուն, ան ալ ըսեմ, փակագիծի մէջ, լեհերուն ներկայ իրականութեամբ, եթէ պատմականը նայինք, մեծամասամբ հայ են։ Հոն ալ հայ ենք։ Անշուշտ։ Օսմանեան կայսրութեան ժամանակ 1.5 միլիոն հայ գաղթած է, որ կաթողիկէ էին, Լեհաստան, ահա, փախելով Օսմանեան կայսրութենէն, որովհետեւ գիտէք, որ Օսմանեան կայսրութեան բուն թշնամին Հռոմն էր։ Այո։ Հետեւաբար որ ով որ կաթողիկէ էր, ստիպուած էր փախելու եւ երթալու դէպի Լեհաստան, ետքն է որ Լեռնալիբանանը կը հասնին, Վենետիկ կը հասնին Մխիթարեան հայրերը, Լեռնալիբանան կը հասնին Անտոնեան հայրերը, ետքը Զմմառեանը կը հիմնուի եւ այլն եւ այլն, այդ պատմականին չմտնելու համար։ Հետեւաբար որ լեհերուն մէջ, անոր համար մենք շատ հայերս շատ կը սիրենք Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդին, որովհետեւ հայկական իրականութիւն մը կը վայելենք եւ ինքը անգամ կը սիրէր հայերուն, կ'ըսէր. «Ինչ լեզուով կ'ուզես աղօթէ, հայերէն աղօթելը ուրիշ է, իսկական լեզուն է Աստուծոյ հետ խօսելը»։ Աղօթքի լեզու է, չէ՞։ Հետեւաբար որ ինքն է, Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդն է, որ այս տիտղոսը տուած է մեզի, լոզունգը տուած է, եւ մենք ալ կը հպարտանանք, բայց երանի աղօթենք։ Ճիշդ, անի պիտի ըսէի, որ երանի ըսելը չի վերջանար, գործադրելն է։ Գիտէք, փակագիծի մէջ պիտի բանամ այս ալ, երբ Հռոմ կ'ուսանէի, օր մը ուսուցիչներէս մէկը ըսաւ. «Ձեր հայկական ծէսը», ըսաւ, «եւ հայկական աստուածաբանութիւնը իսկապէս գոհար մըն է։ Դուք եկած էք», ըսաւ, «գոհար մը ունիք, եկած էք օտար ազգի աստուածաբանութիւն սորվելու, հետեւաբար որ ձերինը պէտք է քննէք եւս աւելիով»։ Դարձայ ըսի, որ անհոգ եղէք այդ կողմէն, մենք պատրաստուած ենք, եկած ենք նաեւ ծանօթանալու ուրիշներուն աստուածաբանութեան, որ մենք ալ կարողանանք ընտելանալ իրավիճակին մէջ, որովհետեւ մենք մէկ եկեղեցիով պիտի գործենք այսպիսով։ Այն ատեն հպարտացաւ, առանց քննութեան ինձ 10 դրաւ, այդ չեմ մոռնար ես։ Այս խօսքիս համար։ Վերջ։ Ու քաջալերեցի իրեն։ Հետեւաբար որ Սրբազան Քահանայապետի Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդի գալուստը այդպէս մէկ Քանի՞ օր էր, կը յիշէ՞ք, քանի՞ օր եկաւ։ 5 օրուայ եկած էր, 5 օրուայ, 3, 4 օրուայ էր աւելի ճիշդը, 4 օրուայ եկած էր եւ այդ գալուստը իսկապէս պատմական էր, այսինքն մինչեւ հիմա մարդիկ կը յիշեն, որ Յովհաննէս Պօղոսը երբ որ եկաւ, ուրիշ էր, ինչ որ Բենեդիկտոսը եկաւ։ Հակառակ որ Բենեդիկտոսին աւելի մօտ էր, 2012-ին էր, չէ՞։ Ատոր համար կ'ըսեմ, Յովհաննէս Պօղոսին հմայքը տարբեր էր, որովհետեւ ժողովուրդին մէջ հաւատք կար այն ատեն, իսկական։ Ատ ալ կարելի է, ճիշդ էք։ Այդ օրերուն, այո։ Որքան փոխուած է դարաշրջանը, ես Երթալով աւելի Աստուծմէ հեռացեր ենք։ Աւելի սրբութիւններուն արժէքը կորսնցուցած ենք, ոչ թէ որ, Համաշխարհայնացում։ Բոլոր, այո, ճիշդ, ճիշդ։ Այսինքն 2016 կը խօսենք կոր մենք այսօր, 12 կը խօսենք կոր։ Բենեդիկտոսին Բենեդիկտոսին գալը, 2012-ին եկաւ։ 97-ին, շատ բան փոխուեցաւ։ Շատ բան փոխուած է այս տարիներուն մէջ։ Այո, սերունդ Ի վերջոյ 20 տարի կայ համարեա մէջերնին, 20 տարուայ մէջ մօտաւոր երկու սերունդ, այո։ Որքան փոխուած կ'ըլլայ։ Հիմա 10 տարի է համարեա, 9 տարի է, որ յաջորդ պապը կը հասնի Լիբանան, եւ արդէն քիչ թէ շատ Բենեդիկտոսի նման է այս գալուստը իրեն։ Այո, եւս աւելիով, բայց Բենեդիկտոսին գալը ինչպէս էր, ատ ալ նշենք, ետքը անցնենք իր ներկայ, իր գալը։ Նախ աւարտեմ Յովհաննէս Պօղոսին, Յովհաննէս Պօղոսին գալուստով եւ մենք իբրեւ իր նկարագիրը սիրող, այդ սրբութիւնը վայելող, ինքն ալ այդ ժպիտը որ կար, կը ներգրաւէր եւ շատերու համար այդպէս մէկ եղած էր, որ շատ մարդիկ կը ճանչնայինք, որ այն ատեն իսլամ էին եւ քրիստոնեայ եղան Լիբանանի մէջ Յովհաննէս Պօղոսի գալուստէն ետքը։ Ի վերջոյ այսօր իրեն սպաննողն անգամ այդ թուրքը քրիստոնեայ ուզեց ըլլալ եւ ուզեց մկրտուիլ եւ ուզեց քահանայ ալ ըլլալ։ Գիտէք, չէ՞, այդ պատմութիւնը, որովհետեւ գիտցաւ ներել, գիտցաւ սիրել։ Գնացքով։ Հա, բանտ գնացքով։ Երեւակայեցէք, այսօր սրբազան քահանայապետ մը, մենք որ բարձր գահ կը տեսնենք, ի վերջոյ ծառան է ասի բոլորին։ Այո։ Բոլորին ծառան է։ Այո, իշխանութիւնը ձեռքն է, բայց ծառան է։ Որքան բարձրանաս, անգամ պիտի ծառայես։ Պիտի ծառայես, հապա։ Չխօսելու համար, որ բարձր աստիճան կղերականներ հազիւ աս սեւ սքեմ հագնինք, կը կարծենք, որ աթոռներու վրայ պիտի բազմինք եւ պիտի հրամայենք, չէ, որքան պիտի կրնանք, պիտի ծառայենք։ Ճիշդ։ Որքան բարձրանանք, որքան մանիշակագոյնը աւելնայ, այնքան աւելի ծառայութիւնը կ'աւելնայ։ Ծառայութիւնը պիտի աւելնայ, ոչ թէ պիտի պակսի։ Անշուշտ բոլորի մասին չենք խօսիր, մենք անուններ չտալու համար, ավոր չէ։ Ընդհանուր կը խօսենք։ Ընդհանուր առմամբ, ասիկա օրինակ Եկեղեցականը օրինակ պիտի ըլլայ, չէ՞։ Բոլորիս, բոլորիս։ Եւ այդպիսով է, որ Սրբազան Քահանայապետի Յովհաննէս Պօղոսի խոնարհութիւնն է, որ ներգրաւեց մեզ։ Իսկ եկաւ այդ մեծ աստուածաբանը, որ 265-րդ կամ 64, 65-րդ պապն էր, Բենեդիկտոս 16-րդը, որ նաեւ կը շալկէր այդ Բենեդիկտոս 14-ին անունը։ Ինքը շատ ազդուած է 14-ով, եւ ես կ'ուզեմ անդրադառնալ նաեւ Բենեդիկտոս 14-ին մասին, որովհետեւ հայերուն համար մեծ դեր խաղցած է։ 16-րդը, Բենեդիկտոսը, երբ որ Լիբանան հասաւ, անշուշտ մարդիկ սպասէին նման օրինակ Յովհաննէս Պօղոսի դէմքին եւ այլն։ Գիտես, մարդիկ անմիջապէս դէմքը կը նային, «Օ, ասի բարի վարդապետ է»։ Ասի դէմքը Միսեք, բայց իրաւ, հիմա ժողովուրդին տրամաբանութեան մէջ արտաքին չունի իր ազդեցութիւնը, չես կրնար պահարանը իր, այսինքն, ինչ կ'ըսեն, մաքթուբին ամեն, այսինքն, հասցէէն չես կրնար, այսինքն, պարզապէս արտաքինէն չես կրնար դատել, կը հասկնամ ադի, բայց չունի։ Հիմա շատ անգամ մեզի համար մի քան մարդկային է։ Քանի մարդկային, մենք արտաքինով շատ անգամ կը հրապուրուինք։ Հակառակ որ կրնալ, ներքինը կրնալ հակառակը ըլլայ, այսինքն։ Ճիշտ, շատ անգամ, գիտեք, չէ, գառնուկի մորթով գայլեր կ'ըլլան մեր մէջ։ Հետեւաբար որ Յովհաննէս ինձի համար, այսինքն, չըսելու համար, կարծիքս, անձնական կարծիքս է, ով կ'ընդունի, ով չ'ընդունիր, բայց Բենեդիկտոսի նման պապ չենք ունեցած մենք։ Բենեդիկտոս ինձի համար առաւելագոյն տեղը կը գրաւէ սրտիս մէջ իբրեւ աստուածաբան, փիլիսոփայ, ինչպէս կը կապէ հաւատքը մտքի հետ, մտածելակերպի հետ, այսօրուայ լոժիքին հետ, տրամաբանութեան հետ, եւ այդպիսով այսօրուայ իրականութիւնը, եկեղեցական այդ ապրումը, որ կ'ապրինք կամ ձեւով մը, որ կը մօտենանք մենք երիտասարդներու, իրեն կը պարտինք։ Եւ այնքան խոհեմ էր աս մարդը, եւ տեսաւ, որ իր գործը լրացաւ եկեղեցւոյ մէջ, գիտցաւ հրաժարիլ։ Այո։ Գիտցաւ հրաժարիլ, որ յաջորդին տեղ տայ, որ յաջորդը աշխատի, եւ արդէն գիտեք, Ֆրանչիսկոս պապ եկաւ, բոլոր իրականութիւնները փոխեց։ Լման, ամբողջությամբ։ Ան եւս աւելիով խոնարհութեան իջաւ, արտաքին տեսքը փոխեց, տարազը փոխեց, ամէն բան։ Ճերմակ, այո։ Հետեւաբար որ Բենեդիկտոս 16-րդի գալուստով, որ «Խաղաղութիւնս կը թողնում ձեզ» այդ վերնագիրով էր, եկաւ Լիբանան, բայց շատ զգացական չէր մեզի, որքան որ կղերականներուն կարեւոր էր այդ ներկայութիւնը, որ արթննանք, սթափինք եւ մենք նոր եկեղեցւոյ շաւիղները շարունակենք, այսինքն նոր եկեղեցւոյ, վերանորոգուած եկեղեցւոյ, որովհետեւ մարդիկ տակաւին հինի վրայ, հին օրէնքներու վրայ եւ այլն, ամէն մէկուն ըսաւ, որ դուք հանգստացէք, կարեւորը ժողովուրդն է։ Այսօր ես եկեղեցւոյ մէջ կրնամ պատարագել, բայց եթէ ժողովուրդ չկայ, իմաստ մը չունի այդ պատարագը, որովհետեւ ժողովուրդին պատարագի մասնակցութիւնն է։ Բենեդիկտոսի աստուածաբանութիւնը իսկապէս, որքան խօսիմ, այնքան աւելի խոր է, բաներ մը կայ, որ շատ ծանր են, այսինքն իրականութեամբ որ բացատրեմ, շատ անգամ ես բաւական ժամանակ առած եմ մինչեւ ընկալեմ այն ինչը, որ կ'ուզէր ինքը հասցնել նպատակը, եւ ինքը նաեւ պատրաստեց իր յաջորդը, Ֆրանչիսկոսը։ Ֆրանչիսկոս քահանայապետը, որ իր խոնարհութեամբ ճանչցուեցաւ, իր ժպիտով, իր բարութեամբ, նոյնիսկ Սուտանի նախագահին ոտքը համբուրեց, չէ՞ որ պատերազմը կեցնէ, նոյնիսկ գնաց Հոլոքոստի հրեաներուն պետին ձեռքը համբուրեց, իբրեւ ներողութիւն այն ինչը որ եղած էր նազիստներու ժամանակ հրեաներուն, հակառակ որ ատիկա ուրիշ քաղաքական խաղ մըն էր եղածը հրէական պատմութեան եւ այլն եւ այլն, բայց քաղաքական բաժին մէջ չմտնելու համար Սրբազան քահանայապետի ըրածը, անիկա իբրեւ խոնարհութեան եւ այլն եւ այլն, այդ ճանապարհին նպատակն էր, ի վերջոյ Յիսուս ինքն էր, որ իջաւ առաքեալներուն աղտոտ ոտքերը լուաց, այո, մեղաւորներուն քով իջաւ եւ Պետրոս ինքն էր, որ առաքեց։ Այո, ճիշտ, օրինակը։ Լաւ, հասանք Լեւոն 14-րդ պապի այցելութեան, ինչպէս որ կ'ըսէինք, իւրաքանչիւր այցելութիւն իր խորհուրդը ունի, իր իմաստը ունի։ Մենք լաւ օրեր, վատ օրեր, չեմ կրնար ասել Լիբանանի մէջ այսօր շատ վատ օրեր կ'ապրինք։ Լիբանանը ընդհանրապէս անկայուն վիճակի մէջ եղած է, բայց երկու բան կայ կարեւոր իր այցելութեան մէջ, անկախ քաղաքական պատգամէն, որ կը կարծեմ, որ ունի նաեւ քաղաքական պատգամ մը իր ներկայութիւն, ուր որ երթայ ինքը ըսելիք ունի, չէ՞, նոյնիսկ քաղաքական, այսինքն, պատգամ մը ունի, բայց միեւնոյն ժամանակ շատ կարեւոր է իբրեւ ժողովուրդ մենք հասկնանք, որ այսօր իր ներկայութիւնը ինչ կը ներկայացնէ, իր այցելութիւնը ինչ կը ներկայացնէ մեզի համար։ Այսօր հաւատքի մասին խօսեցանք, յոյսի մասին խօսեցանք, հիմա դեռ աւելի մանրամասն կը խօսինք, բայց կը հաւատամ, որ նաեւ ժողովուրդը այսօր պիտի դիմաւորէ, կարծէք պիտի դիմաւորէ մէկը, որուն ինքը այս օրերուն ամենաշատ կարիքը ունի։ Այսինքն կրնայ ըլլալ միայն տեսնէ եւ այդ օրհնութիւնը առնէ։ Այսօր այս վերացական բաներու մէջ, երբ որ մտնես, սկսես որ հաւատքն է, չէ՞, մենք վերացական բառը կ'ըսենք, բայց հաւատքն է, հաւատքն է։ Այսօրուան, այս օրերուն իր այցելութիւնը ի՞նչ կը խորհրդանշէ։ Լեւոն 14 պապը ի՞նչ կը բերէ իր հետը Լիբանան։ Եթէ լաւ կը յիշէք, Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդի գալուստը, ինքը յայտարարեց, որ Լիբանանը պատգամ մըն է, ռիսելէ ըսաւ, չէ՞, պատգամ մըն է Լիբանանը։ Նոյնպէս ալ Սրբազան Քահանայապետը, Լեւոն 14-րդը, ներկայիս քահանայապետը, ինքը եւս շատ հրապուրուած է Լիբանանով։ Նա մանաւանդ յատուկ սէր մը ունի Սուրբ Շարպելին։ Հետեւաբար առաջին պապն է, չէ՞։ Առաջին պապն է, որ պիտի այցելէ։ Պիտի այցելէ։ Առաջին պապն է, որ պիտի այցելէ։ Արդէն ինքնաբերաբար այդ այցելութիւնը Ճիշդ է, սենեակի մէջ կը պահէ եղեր Մար Շարպելի նկար կամ մասունքը ունի։ Արդէն նաեւ նախագահը եւ տիկինը, որ այցելեցին իրեն, առաջին տիկինը, հետերնին մասունքը տարած էին, եւ ինքը շատ լաւ կը ճանչնար, եւ որ կը բացատրէր արդէն, ինչպէս կը տեսնէք, արդէն ընկալեց անմիջապէս, թէ ով էր Սուրբ Շարպելը։ Եւ նման օրինակ, այսպիսով, շատեր ալ հարցուցին մեզի, ինչու համար Սուրբ Շարպելին քով պիտի այցելէ, ինչու Զմմառ ալ չայցելեր, Մալոյանին եւ այլն, իբրեւ վայր, ուր որ դաստիարակուեցաւ եւ քահանայացաւ եւ այլն։ Ի վերջոյ մենք, անտեղը չի գտնուիր Սուրբ Իգնատիոս Մալոյանին մարմինը, բայց մենք մարմինով չէ որ կը սրբադասենք մարդիկը, բայց ի միջի այլոց յիշենք, որ վերջին անգամ Բենեդիկտոս քահանայապետը այցելեց Զմմառ։ Այո։ Հետեւաբար որ տակաւին ոչ մէկ քահանայապետ այցելած է Հաննէա, Սուրբ Շարպելի մօտ։ Այո։ Հետեւաբար որ ատ ալ առաջին անգամ պիտի ըլլայ, նաեւ, երթալիք տեղերը ընդհանրապէս առաջին անգամն են։ Բացի Հարիսան։ Բացի Հարիսան։ Բացի Հարիսան, Հարիսան ընդհանրապէս, այո, որտեւ Տէր Սալիբն ալ, այսինքն Սուրբ Խաչի վանքը, որ մենք հիմա Տէր Սալիբ կ'ըսենք, այսինքն վանքը, հիւանդանոցը, հիւանդանոցը, ուր որ հոգեկան մտային առողջութիւններ, առողջական խնդիրներ ունեցող մարդիկ կ'ապրին եւ անոնց հետ պիտի տեսնուի։ Այսինքն հոս առաջին անգամն է կ'այցելէ, Աննայի առաջին անգամն է կ'այցելէ։ Եւ անշուշտ փորը պայթումին համար։ Նավահանգիստ պիտի երթայ, ան ալ բնականաբար, որպէսզի նահատակներուն ընտանիքներուն հետ տեսնուի, չէ՞։ Ճիշդ։ Այսինքն հաւաքուին հոն։ Այ, այդպիսով։ Աղօթք կ'ընէ։ Հարիսա ասկէց առաջ պապերը այցելած են, արդէն միշտ Հարիսան, գիտէք, այդ կեդրոնն է, այո, այդ բազիլիկի, ի վերջոյ կոչուած է Սեյիդեթ Լեբնան, Տիրամայր Լիբանանի։ Լիբանանի Տիրամայր։ Բոլոր, մենք օրինակ Տիրամայր Զմմառու ունինք կամ Հայաստանի մէջ Տիրամայր Սեւանի, Սեյիդեթ Լեբնան, Լիբանանի։ Բոլորս կը համախմբէ այնտեղ։ Ատի պիտի ասէ, լիբանանցիները կը համախմբէ ի միջի այլոց Հարիսան, այսինքն, կրօնք, անկախ քրիստոնեայ ես թէ այլազգ ես։ Իսլամ ավելի կը տեսնես, չէ՞։ Այո, հոն։ Ավելի փաթթոց կը տեսնես անտեղը, քան թէ, Այո, այսինքն, իսկապէս համախմբող տեղ մըն է Հարիսան, այո։ Եւ իրենք ալ, իսլամները յատուկ սէր ունին Տիրամօր։ Աստուածածնայ հանդէպ, այո։ Աստուածածնայ, հետեւաբար որ այսպիսով է որ մեզի յուսով ենք որ անտեղէն նաեւ կղերիկոսներու եւ կղերականներու եւ եպիսկոպոսներու եւ այլ բոլորին հանդիպում պիտի կայանայ, նաեւ քրիստոնէական դաստիարակներու, դաստիարակիչներու եւ նաեւ ընկերային ծառայողներու։ Հետեւաբար որ հոնտեղը պիտի համախմբուինք, նաեւ իր պատգամը պիտի փոխանցէ այնտեղէն։ Այո, հիմա կ'ուզեմ այս կեդրոնանանք իր խորհուրդին, այսինքն այսօր ինչ կը բերէ հետը, ինչ պատգամ կը բերէ հետը։ Մենք ինչ կ'ուզենք, անի կը բերէ։ Այդպե՞ս է։ Այդպէս է։ Ինչու համար ըսեմ։ Ինքը իրականութեան մէջ կը բերէ այդ խաղաղութիւնը, քանի խաղաղութեան վերնագիրով է որ կու գայ, բայց այսօր մենք ինչ կ'ուզենք, ատի կը բերէ։ Ինքը որքան ալ խաղաղութիւն բերէ հետը, մենք եթէ չուզենք, ինչպէս որ ըսի, անկարելի է որ խաղաղութիւնը հիմնուի։ Հետեւաբար որ մենք, գիտէք որ քաղաքական պատմութեան մէջ պիտի չի մտնեմ ներկայիս, ավելի ժողովուրդը ավելի գիտէ ինձմէ, այսօր ինչ կը կայանայ, զէնքերու յանձնումը եւ այլն եւ այլն, աս նիւթը որ կայ, հանկարծ կը տեսնես որ օդանաւ մը ինկած է, շրջան մը զարկած է, ամէն երկու օրը մէյ մը ունինք այս։ Ինձմէ լաւ գիտէք, այս ամէն իրականութիւնը մէկ կողմ ձգելով, Մենք այսօր նայենք, իրականութիւն մը կայ, որ խաղաղութիւնը ինչպէս կրնանք մենք հաստատել մեր ձեռքերով նախ եւ առաջ։ Այսօր իրականութիւնը այն է, որ եթէ այս կուսակցութիւնը յանձնէ այս զէնքերը, պիտի վերջանայ պատմութիւնը, կամ մեր մէջն է հարցը։ Մենք իրար կը սիրենք նախ, իբրեւ լիբանանցիներ կը խօսիմ, ոչ թէ իբրեւ հայեր։ Ասի քաղաքական պատմութեան մէջ մտանք, որ ճիշդ չեմ սիրեր մտնել։ Շատ լաւ, մենք գանք ընկերային, մեր, գանք մեր ժողովուրդին համար, ժողովուրդին համար։ Այսօր, բայց ճիշդ է, տրամաբանական հիմա, երբ որ կը մտածեմ, կ'ըսեմ, որ ինձի համար, օրինակ, իր ներկայութիւնը կրնայ յոյս ներշնչել, ուրիշին համար կրնայ ըլլալ իր փափաքներու իրականացումը պիտի ըլլայ, կրնայ ըլլալ ուրիշին համար եկեղեցւոյ հանդէպ իր ունեցած հաւատքը կը զօրանայ, կը վերանորոգուի։ Ամէն մէկուն համար բան մը պիտի ներկայացնէ։ Յուսով եմ, որ մարդոց ալ բախտագուշակի համար ալ չըլլայ։ Ատիկա ինչու համար մարդիկ կը կարծեն, թէ իրեն տեսնելով իրենց ամէն ուզածները պիտի իրականանայ։ Ճիշդ այդ կախարդական գաւազան չունի ձեռքին, ճիշդ այդ գաւաթը կարդացող տիկիններուն պէս, չէ՞, կամ քարթերը բացող կիներուն պէս, որ կը փորձեն։ Կամ նոյնն է, երբ որ եկեղեցի կ'երթաս, մոմ կը վառես եւ կ'ըսես, որ այսինչ բանին համար մոմ վառեցի։ Մոմ վառելով չի վերջանար, այսինքն, աղօթքն է եւ Աստուծոյ հանդէպ հաւատքդ է, որ պիտի իրականացնէ, չէ՞։ Ասոնք բոլորը հաւատքէն կու գան։ Հետեւաբար որ մեզմէ կախեալ է։ Ասի, ինչպէս որ ըսի, պապի ներկայութիւնը պարզապէս մեզի, ըսենք, այդ snooze-ն է, ալարմն է, որ կը զարնէ, զարթնեցուցիչն է, որ մեզի կ'արթնցնէ, ըսելով, որ զգոյշ եղիր, հաւատքիդ նախ անդրադարձիր։ Այս կիրակի օրուայ պատգամը հայ եկեղեցւոյ մէջ այն էր, որ Յիսուս կը սկսի իր խօսիլ առաքեալներուն հետ եւ կը դառնայ, կը պատմէ առակ մը, որ հարուստ մարդ մը շտեմարանները կը պատրաստէ եւ այլն, եւ կ'ըսէ, թէ այսօր անգամ Աստուած պիտի կանչէ իրեն եւ պիտի ըսէ, այսօր անգամ ես քու հոգիդ պիտի պահանջեմ անմիտ։ Հետեւաբար մեր հոգիի պատրաստութեան, մեր հոգիի փրկութեան համար է։ Ինքը պիտի չփրկէ, պապը չի կրնար մեր հոգին փրկել։ Հետեւաբար որ մարդիկ յոյս չդնեն պապին վրայ, այլ ընդհակառակը, յոյս դնեն միայն Քրիստոսի վրայ, որ միայն ինքն է փրկիչը, ուրիշ ոչ ոք կրնայ փրկել մեզ։ Հետեւաբար որ պապի ներկայութիւնը Ըսաւ չէ, ես եմ ճամբան եւ ճշմարտութիւնը, չէ՞, վերջ։ Ճանապարհ, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը։ Հետեւաբար որ պապի ներկայութիւնը մեզմէ կախեալ է, միշտ կ'ըսեմ ատիկա, որքան ինքը գայ, որքան խօսի քարոզները, որքան պատգամները փոխանցէ, յորդորը, հայրապետական, քահանայապետական այդ ամէն խօսակցութիւնը փոխանցէ, ես եթէ ես ականջալուր չըլլամ եւ գործի չդնեմ, անիմաստ է։ Սուրբ Յակոբի նամակը յիշենք, միայն հաւատքը բաւարար չէ, կը պակսի մեզի գործերը։ Առանց գործի հաւատքը մեռած է։ Միայն հաւատալով չէ, որ մենք պիտի իրագործենք, այս հաւատքին կողքին նաեւ պէտք է ըլլայ գործը, մեզմէ կախեալ է։ Եթէ ես խաղաղութիւնը կ'ուզեմ, Մայր Թերեզան ինչ կ'ըսէ, նախ սկսիր քու տունէդ։ Քու տունէդ։ Նախ դու սկսիր քու տունէդ։ Նախ ես նայեմ, ես տունին մէջ եթէ հաշտ եմ իմիններուս հետ, իմ ընտանիքիս հետ հաշտ եմ, որ ես դրացիս հետ հաշտ ըլլամ, գաղութիս հետ հաշտ ըլլամ, իմ այլ կրօնքի պատկանող եղբօրս հետ հաշտ ըլլամ կամ այլ համայնքի պատկանող մարդոց հետ հաշտ ըլլամ։ Նախ ես սկսիմ իմ մէջէս, նախ սէր ունիմ, սէր ունեցողը բոլորին կը սիրէ։ Նոյնիսկ թշնամիին կը սիրէ։ Եթէ դուն քու անձդ չես սիրեր, դիմացինին ինչպէս պիտի սիրես։ Ճիշդ է։ Անոր համար պապին գալը մեզի միայն զարթնեցուցիչ մըն է։ Կը զարթնեցնէ, կ'արթնցնէ, որ այո, բան մը կայ Քրիստոսի խօսքը, այսպէս, choc électrique մըն է, որ մէկը սիրտը կեցած է, Լիբանան հիմա կեցած է մեր սիրտը։ Քանի մենք ուզեցինք կեցնել։ Ոչ պատերազմները, ոչ դրամական այդ իրավիճակը։ Ունէին իրենց ազդեցութիւնը այսօր։ Ամենուն վրայ կրնան ունենալ։ Այսօր սատանան ամէն օր իմ կողքիս է։ Միշտ ինձ միտքեր կու տայ, շուրջս կը դառնայ, չէ՞։ Միշտ իմ կողքս է։ Ինքը չի գար, ձագերը կը ղրկէ։ Հա, ինքը ատեն-ատեն անցապար կու գայ։ Բայց պիտի չի փորձեմ ես ականջ տալ իրեն։ Քանի որքան ես հաւատքի մէջ խորանամ, այնքան շուրջս պիտի դառնայ, չէ՞։ Անոր համար է, որ ես իրականութեամբ ինչպէս կ'ուզեմ իմ հաւատքս Քրիստոսի, ինչպէս իմ աչքերս սեւեռած եմ, ատի է, որ ուղղութիւնս փոխեցի նէ, ինկայ։ Ուղղութիւնս չփոխեցի նէ, բան մը չկայ, որ կրնայ յաղթել զիս։ Հետեւաբար որ նորէն կ'ըսեմ, ասի 15-րդ, ինձ մեզմէ կախեալ է։ Այսինքն մարդիկ, որովհետեւ հարցազրույցին սկիզբը կ'ըսէք, որ ամէն մարդ կեցուցած է, կեանքը կը կենայ մինչեւ որ Սրբազան Քահանայապետը վերադառնայ, քիչ առաջ ալ ճամբան աս նիւթը կը խօսէին, մտիկ կ'ընէի, կ'ըսէ, որ ինչ պիտի փոխուի, թող գայ երթայ, ինչ պիտի փոխուի։ Այո, բան մը պիտի չփոխուի երկրի կացութենէն, այսինքն յանկարծ երկրի Լիբանանի վրայ խաղաղութիւն պիտի չի գայ, տնտեսական տագնապը պիտի չանհետանայ, բան մը պիտի չըլլայ, բայց միեւնոյն ժամանակ, եթէ դուն ուզես, այո, եթէ դուն ուզես փոփոխութիւններ բերել, կրնայ այդ մղիչ ուժը ըլլալ ինքը։ Պարզ օրինակ մը տամ։ Վաղուայ օրինակը առ։ Վաղը որ Սուրբ Պատարագը տեղի պիտի ունենայ երեքշաբթի առաւօտ։ Չէ՞։ Մենք երկուշաբթի ենք այսօր։ Այո, ճիշդ։ Հետեւաբար որ, Աս Պապի հանդիպման պատարագը, որ պատգամը պիտի տայ նաեւ մէջը։ Վաղը նայիր, իրականութիւն մըն է։ Նայիր որքան մարդիկ, որ եկած են Քրիստոսի հանդիպելու, չէ՞, ու պատարագը Քրիստոսի հետ պիտի հանդիպին։ Բայց պատարագի միջոցով, նայիր ինչպէս, եթէ իրեն առջեւ չնստեցուցին, մէկ հատ ետեւ նստեցուցին, նա ինչեր պիտի փոխուի իրենց կեանքի մէջ։ Նախ աստեղէն սկսենք։ Իրականութիւններ են։ Քանի հոգիներ պիտի ձգեն եւ երթան, որովհետեւ իրենց տեղը լաւ չէ, կամ հոն տեղը շատ հեռու նստած են, պիտի չկարողանան, կը կարծեն, աղօթել։ Այսօր մեզմէ կախեալ է։ Ուր պիտի նստինքը չի տարբերիր։ Ես ուր եմ, ուր որ ես, կեդրոնն եմ, կեդրոնն եմ, Քրիստոս քովս է։ Քովդ է, հետդ է։ Նոյն հաղորդութիւնն է, որ պիտի ստանամ, նոյն Քրիստոսն է, ինչ որ առաջին շարքը նստող նախագահը կամ վերջին շարք նստող այդ անձը, որ անտեսուած է իրենց կարծիքով։ Մինչ այդ իրականութեան մէջ Քրիստոս բոլորին, բոլորին համահաւասար պիտի հասնի։ Բայց նայեցէք, իրականութիւնը հոն է, որ կը սկսի, նաեւ մեր հոգեբանութիւնը, որ սկսինք հասկնալ, գիտէք, Վատիկանի մէջ VIP section-ը կայ եւ պարզ ժողովուրդը կայ։ Անշուշտ կղերականներուն դասն ալ կայ։ VIP section-ը, ով որ հիւրեր եկած են, նախագահներ եւ այլն, վերջով պետութիւնները կը ներկայացնեն։ Պարզ անձնաւորութիւնները, նոյնիսկ եթէ դուն տնօրէն ըլլաս թեմը կամ, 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 վերջաւորութեան ժողովուրդ ես, հաւատացեալ ես, բոլորին հետ կը նստիս, հակառակ որ այդ նախագահի պաշտօնական ներկայացում պարզապէս պետական այդ իրականութիւնն է, պատարագի ժամանակ բան մը չաւելցնել, բան մը չպակսեցնել, նոյն, ինչպէս որ ըսի, նոյն Քրիստոսն է։ Բայց հոս, եթէ տեսնէք ինչպէս բաժնուած են, տեսնէք գոյներով ինչպէս բաժնած են մեզ, անդէն կը գիտնաք, որ մեր հոգեբանութիւնը ինչ է։ Աս գոյնը անտեղն է, այդ գոյնը անտեղն է, աս ժողովուրդը երրորդ դասակարգն է, արդէն մենք Լիբանան իբրեւ երրորդ դասակարգ ենք, հետեւաբար որ երեւակայեցէք, որ գոյներով ինչպէս բաժնուած է։ Այնուհանդերձ, մենք, ես հայերէնով կը խօսիմ, որ հիմա մեծամասամբ հայերը պիտի լսեն, օտարը պիտի չհասկնայ ասածս։ Հետեւաբար որ մեր մէջ, նախ եւ առաջ հայերուս մէջ, սկսինք այդ հոգեբանութիւնը, որ տեղ մը ուր որ նստիմ, ինծի հարցադրական թող չըլլայ։ Այսօր մեր հայկական ձեռնարկներուն ալ, եթէ առջեւ չնստեցաւ այդ անձը, կը նշանակէ, որ պակաս կարեւորութիւն ունի կամ երկրորդ շարք նստաւ նէ, կամ չէ յարգուած եւ այլն։ Յարգանքը աթոռով կրնայ ըլլալ։ Իբրեւ կղերական շատ անգամ կ'երթամ, ամենաետեւի աթոռները կը նստիմ։ Ոչ թէ խոնարհութեանս համար։ Տարբերութիւն չունի, ես ինձ եկած եմ, որպէսզի վայելեմ այդ իրականութիւնը։ Քանի որ որչափ առջեւ նստիս, անչափ պիտի նկարուիս, անչափ պիտի շտկես դուն քու վրադ, նկարի մէջ սխալ չելլես եւ այլն եւ այլն։ Որքան ետեւները նստիս, ինչու ետեւ կը նստի։ Ամենահանգիստն է։ Դուն պիտի վայելես այդ, չես ուզեր մասնակցիլ, միշտ պիտի երթալու։ Միայն ներկայութիւն փաստելու համար բան չէ, տեղ մը չէ։ Բոլորին է, աս է պատգամը։ Եւ կը դառնամ իրականութեան։ Այսօր մենք որքան կ'ուզենք, ինչ կ'ուզենք, ատի պիտի կատարուի։ Կարեւորը մենք ուզենք իրականութիւնը։ Մենք մեր աչքերը եւ ականջները բանանք եւ գործենք։ Հոգիին աչքերը, չէ՞։ Ա, հոգիին աչքերը, որ շատոնց է փակած ենք, Քրիստոս ալ չենք գիտեր ուր պահած ենք։ Ուր պահած ենք, ուր դրեր ենք։ Լաւ։ Տօնական օրերը կը մօտենան։ Կարծեմ լաւ, լաւ այսպես զուգադիպեցաւ իր այցելութիւնը այս ժամանակաշրջանին, դեկտեմբեր կը մտնենք, տօնական օրերը կը մօտենան, Քրիստոսի ծննդեան տօնը կը մօտենայ եւ ամէն ինչ հիմա, այսինքն շուկայական մթնոլորտի մէջ ամէն մարդ իր ծառերը զարդարեց, եթէ զարդարեցին ամէն մարդ, շատեր պիտի զարդարեն, այսինքն տարին հասաւ իր աւարտին, հայր սուրբ։ Տարեվերջին ամէն մարդ, այսպես կը հաւատամ, որ գոնէ ինքն իր անձին հետ քանի մը վայրկեան կը նստիս, չէ՞, ես ինչ ըրի այս տարի, ինչ իրականացուցի, ինչպէս կրցայ կեանքս, կեանքիս մէջ ինչ կրցայ փոխել, ինչ կրցայ աւելցնել։ Այսօր կան ալ մարդիկ ընդհանրապէս հետաքրքրուած չեն, մտածելով, որ ինչ ըրին, ինչպէս աւելցուցին։ Մարդուն գիտակցութիւնը, հիմա այսօր մենք կը խօսինք քահանայապետի այցելութեան մասին, որ մարդիկ նորէն առարկայականի կապած են։ Իր ներկայութիւնը, ինչպէս որ ըսինք, հաւատքի հետ կապ ունի։ Լաւ, այսօր մեր, որ տարին կը վերջանայ, մենք իբրեւ մարդ, եթէ ես այդ գիտակցութիւնը չունենամ, ես իմ անձիս հետ նստելու, մտածելու, որ ես ինչ ըրի, ինչ պիտի ընեմ, գալիք տարին ինչ պիտի ընեմ։ Ու չէ՞ք կարծեր, որ այլեւս մենք հանած ենք մեր, այսինքն, կը հաւատա՞ք, որ ընդհանրապէս հանած ենք այդ գիտակցութիւնը, որ ես ինչ կ'ընեմ, որ ինչպէս պիտի ընեմ, որքան կրնամ աւելի քրիստոնեայ ըլլալ, որքան կրնամ քրիստոսավայել, ճիշդ ըսի, քրիստոսավայել կեանք ապրիլ։ Ժամանակին ընկերային ցանցերը որ չկային, Ժամանակին միսը, 20 տարի առաջ էր այս։ Եւ որ ընկերային 80-ական թուականներ, 90-ականներուն։ Ըսենք, աւելի պակաս գիտակցութիւն ունեցողները չենք ճանչնար։ Հիմա որ social media-ն, ընկերային ցանցերը ելաւ, ամէն մարդ կարծիք ունեցաւ, ամէն մարդ խօսելու սկսաւ, ամէն մարդու մտքի ունակութիւնը, հասկացողութիւնը, տրամաբանութիւնը աւելիով սկսանք գիտնալ։ Եւ շատ անգամ թեքումներ ալ եղաւ։ Մարդիկ որ տեսան որ աւելի նուաստացած ոճով կը խօսին, անոնք ալ սկսան այդ շաւիղներուն հետեւիլ։ Մարդիկ տեսան որ ոչ, մենք զարգացած մարդիկ ենք, սկսան չպատասխանել, չգրել եւ այլն եւ այլն, կամ շատ անգամ մարդիկ մէկ անգամ կը գրեն եւ վերջ, որպէսզի պատգամը հասցնեն եւ անկէ վերջ ինչ որ կ'ուզէ թող ըլլայ, շարունակուի, կարեւորը լուռ մնալը շատ անգամ ալ այդ լռութեան դիմաց կը նշանակէ մեղսակից ալ ես, չէ՞, քանի տեսար եւ անցար, սխալ մը տեսար, նայած ամէն աս բաները։ Հետեւաբար որ ետ ետեւ երթալով, նաեւ քու հարցումին հակառակ ուղղութեամբ պիտի գամ։ Մենք այսօր պատասխանատու ըլլանք, ինչպէս որ գիտենք հիմա որ իւրաքանչիւրս մեզմէ իր կարծիքը յայտնելու առիթ ունի, եւ ամէն մարդ կը յայտնէ կոր, չէ՞։ Նաեւ ամէն մէկս մեզմէ, որքան ալ տկար ըլլայ հաւատքի մէջ, նաեւ մեծ գործօն մըն է այսօրուայ իրադարձութեան, տօնական կամ ոչ տօնական շրջանին։ Այսինքն միայն տօներուն չյիշենք Քրիստոս, այսինքն գալով ետ կը յստակացնեմ իմ միտքս։ Լաւ է, գոնէ այդ ատեն յիշենք։ Կը յիշեն, շատ մարդիկ կան, շատ ալ ոչ։ Հետեւաբար որ նայած նաեւ ինչ աղբիւրի կ'երթաս, ինչ աղբիւր կ'առնես եւ ատի կը հետեւիս։ Հետեւաբար որ մենք այսօր այդ իրականութեամբ ենք, որ ինչպէս այսօր իւրաքանչիւրս մեզմէ կարծիք մը ունի եւ կը յայտնէ իր ուզածին պէս, իր ռամիկ ձեւով կամ արիստոկրատ ձեւով, նայած ինչպէս որ ինքը կ'ուզէ, նաեւ մենք այսօր մեծ գործօն ենք, մեծ գործօն ունինք, գործօն ենք, ներողութիւն, որ կրնանք մենք ապրիլ նախ եւ առաջ այդ իրականութիւնը։ Ինչի իրականութիւն, տօն է, պարզ բաներու նաեւ, պարզ իրականութեան դիմաց, թաղում է, պսակ է, իրականութիւն, որեւիցէ մէկ իրականութիւն։ Նախ ես ուզեմ ապրիլ, եւ որ ես գիտեմ, օրինակի համար, ես իբրեւ հոգեւորական եկեղեցւոյ մէջ, գիտեմ որ զուսպ պէտք է ըլլամ, բերանը ծամոն չըլլայ, բացակաթ չըլլամ, գեղեցկագոյն հագուստներս հագած ըլլամ, որովհետեւ իմ Տիրոջս հետ կը հանդիպիմ, եւ այլն։ Այսօր փոխուած է, գլուխս ծածկած պէտք է ըլլամ կիներու պարագային, ես չէ, ոչ։ Չէ, մենք այսօր, մենք պիտի ծածկենք։ Հետեւաբար որ այս բոլոր իրականութիւնը, նայեմ ես այսօր որքան փոխուած է, եւ կը տեսնես շատ անգամ մարդիկ կու գան պատարագի ժամանակ ոտք ոտքի վրայ դրած են։ Գիտէք, ադիկա, այդ իրականութեան դիմաց որքան գայթակղեցուցիչ կրնայ ըլլալ, չէ՞։ Այսօր մտածենք, որ որքանով մենք որ ազատութիւն ունինք արտայայտուելու ամէն ինչը, նաեւ արտայայտուինք մեր ձեւով, բայց ոչ այն վայրերը կամ այդ տեղերը, որ սրբատեղիներ են, սրբութեան տեղեր են։ Նախ այն տեղերն սկսինք արտաքին, ինչպէս որ քիչ մը առաջ խօսեցանք, Յովհաննէս Պօղոս Երկրորդի դէմքի արտայայտութիւնը, բարութիւնը եւ այլն, այտերու այդ կլորութիւնը, ադիկա որ մեզի կը ներգրաւէր, նաեւ արտաքին տեսքն ալ կարեւոր է, որ ներքինին կը ներթափանցէ։ Ներնաշխարհը, ճիշդ։ Այդ է իրականութիւնը, եւ հոն է որ կը սկսի մարդ նախ եւ առաջ սրբութիւնները յարգել, եւ ժառանգական է, վարակիչ է, ինչպէս այսինքն, փոխանցիկ է, փոխանցիկ է, եւ որ ես իբրեւ յարգուած անձ մը գաղութին մէջ, եւ որ կը տեսնեն զիս, կու գամ, ոչ թէ որ առաջին աթոռը նստիմ ըսելով եկած եմ եկեղեցի աղօթելու, եւ ես կը խոնարհիմ խաղաղութիւն ամենեցունի ատեն, կամ ձեռքերս կը միացնեմ, կամ Հայր մերի ատեն ձեռքերս կը բանամ, եւ այլն, եւ այլն, աս շարժուձեւերը, եթէ ես կ'ընեմ, ինձմէ փոքր սերունդը ինձմէ պիտի սորվի, թէ, օ, աղուոր է աս մարդը, որ ասանկ բան է, նա ինչ աղուոր եկեղեցին ալ ինքն իր գոնէ երկու հատ շարական ալ գիտէ, կամ մէկ ու կէս հատ։ Մարդիկ կան, որ կու գան եկեղեցի, օրինակ, ասենք բժիշկ է ինքը, կամ որեւիցէ մէկ բան մըն է, օրինակ մը կու տամ, պատարագի այսպէս կը կենան, իբրեւ թէ ինքը գործ չունի հոն տեղը։ Չէ, եթէ պիտի չի մասնակցի եկեղեցի, անիմաստ է։ Ետ կը դառնամ հիմնական նիւթին։ Աս է իրականութիւնը։ Ես որքանով մասնակից կ'ուզեմ դառնալ այդ իրականութեան։ Եւ այդ է փիլիսոփայութիւնը, որ ուզեցի կապել նոյն տեղը։ Որքան կ'ուզեմ ես տօնը ապրիլ։ Եթէ կ'ուզեմ, որ պարզապէս միայն տունը տօնածառ մը շտկեմ, մսուր մը գեղեցիկ, որպէսզի Instagram կամ Facebook զետեղեմ այդ նկարը, եւ մարդիկ եւ որ գան նէ սարըպուրման բաժնած ատենս իրենց ցոյց տամ, որ նայեցէք ինչ աղուոր ըրած եմ, բայց Ծնունդին ես պատարագի չերթամ, հոգեւոր սնունդը չառնեմ, հաղորդութիւնը չառնեմ, տիկին աղուոր է կամ պարոն աղուոր է աս ըրածդ, բայց տունիդ համար, քեզի համար ցուցամոլութիւն է։ Բայց հոգեւոր կեանքդ, վաղը Աստուած պիտի չըսէ քեզի, ինչ աղուոր մսուր շինեցիր, ծօ տղաս, ինձի համար, բայց պատարագի չգացիր, Ասէ, իրականութիւնը, ճիշդ նոյն իրականութեամբ, որ բա Անտոնի, ես ճիշդ ես ասած, Սուրբ Գնայ։ Պիտի չի նայ տօնածառի գեղեցկութեան, ոչ ալ պիտի նայ դուն որքան գեղեցիկ նուէրներ նուիրեցիր ուրիշին, կամ որքան սունոց բաներ բերիր ուրիշներուն, ասոնք ամէնը քեզի համար են։ Քեզի համար են, իրեն համար չեն։ Հոգեւոր կեանքդ, կ'երթանք, բա, պիտի ծերանանք, պիտի երթանք եկեղեցի։ Նոյն հոգեբանութեամբ, նոյն հոգեբանութեամբ։ Ամէնը, ամէն ինչ իրար կապուած է, հա, բայց իրականութեամբ։ Այո, այո, շուտ իրար, մէկ շղթայ է, մէկ շղթայ, օղակներ են։ Մէկ հատ քաշես, ետեւէն կու գայ, վարդարան մըն է։ Վարդարանի ամէն մէկ հատիկներ, որ կը քաշես, միւսը ետեւէն կու գայ։ Իրականութիւն մըն է։ Այսօր մարդիկ կրնան ըլլալ ըսել, որ աս վարդապետը շատ բաներ կը խօսի, կը խառնէ իրարու, բայց կը փորձեմ այդ տրամաբանութեամբ բացատրել։ Հիմնական կէտը հասկնալի է, այո, ինչպէս որ պապի այցելութիւնն է, նոյնն ալ տարեվերջն է, նոյնն ալ Զատիկն է, նոյնն ալ ինչ որ է, լման կեանքի ձեւով փիլիսոփայութիւն պէտք է առնել ատիկա։ Լաւ, վերադառնալով հիմնական նիւթին, պիտի փակենք մեր այսօրուան հաղորդումը։ Շատ հաճելի էր, մէկ ժամ մօտաւոր արդէն պէտք է, մօտաւոր մէկ ժամ։ Երկուքով, այսօր երկուքով։ Երկուքով անցաւորենք, չակերտեալ անշուշտ, չէ, հաճելի էր, այսպէս պիտի փակենք, Սրբազան Քահանայապետը պիտի վերադառնայ, պիտի երթայ Լիբանանէն, վստահաբար ձեր կոչը պիտի ուղղէք, յուսով եմ, որ երիտասարդներ առիթը ունեցան մասնակցելու, ըլլայ ատիկա հաւաքներուն, ըլլայ ատիկա պատարագին, կամ ուր որ ինքը ներկայ պիտի գտնուի, այսինքն, եւ ամենակարեւորը ինքը երթայ եւ իր օրհնութիւնը այստեղ ձգելով ետ երթայ։ Ձեր վերջին խօսքը ի՞նչ պիտի ըլլայ մեր ունկնդիրներուն, ըսենք Սրբազան Քահանայապետի այցելութեան առիթով։ Մաղթանք եւ խօսք։ Ինչպէս որ ըսիք, այսօր արդէն կէսօրէ ետքը պապը մեզի հետ պիտի հանդիպի Պքերքէի շրջափակին մէջ, որմէ ետքը արդէն վաղը առաւօտ, Աստուած ուզէ, պատարագը պիտի ըլլայ։ Պիտի խնդրուի անշուշտ ժողովուրդէն, որ կ'ուզեն մասնակցիլ, առնուազն 3:30-4 ժամ առաջ ներկայ ըլլան պատարագի վայրը, ուր արդէն շատեր քալելով պիտի երթան, մանաւանդ Պուրճ Համուտէն մօտ է, ասանկ ալ մարզանք կ'ըլլայ, կը հասնին այն տեղը, որպէսզի կարողանան։ Ինքնաշարժ շարելու տեղ պիտի չըլլայ։ Ոչ, երբեք, երբեք, շատ դժուար է։ Ճամբաները պիտի փակուին, որովհետեւ ապահովութեան համար։ Քալելով ամենէ դիւրին ձեւն է, մարզանքով կը հասնինք, մեր հետը ջուրերը տանինք եւ այլն, անշուշտ պիկնիկի չենք ելած։ Այդ իրականութեամբ մենք ալ ապրինք եւ պապը պատշաճ հագուստներով, չէ՞։ Վստահ։ Հիմա լաւ է, որ քիչ մը զով է օդը։ Լաւ նշան է։ Հետեւաբար որ կը սկսին մարդիկ ծածկուիլ, նաեւ նոյնիսկ եթէ բացօթեայ է պատարագը, քանի ժողովուրդը պիտի չի բաւէ, այդպիսով որ մենք առիթ ունենանք աղօթելու։ Երեւակայէ որ եթէ մենք այնտեղ համախմբուած բոլորս միասին, վաղը 120,000 հոգիէն աւելի ենք։ Եթէ ամէն մէկս անկեղծ աղօթք մը բարձրացնէ առ Բարձրեալ, երեւակայէ որքան զօրաւոր զէնք ունենք մենք այնտեղ։ Խաղաղութիւնը չէ, բոլոր աշխարհի խաղաղութեան համար կրնանք աղօթած ըլլալ։ Հաստատած կ'ըլլանք խաղաղութիւնը նախ մեր մէջ, ետքը համընդհանուր մեր գաղութին, մեր շրջանին, մեր երկրին, մեր միջավայրին, մեր երկիր մոլորակին եւս աւելիով։ Հետեւաբար որ մեր հաւաքական աղօթքը անկեղծ թող ըլլայ, քովս չնայիմ ով է, ինչպէս է, ինչ հագած է, ով ինձմէ առաջ է, ով ինձմէ վերջ է, ով ինչ, ով է հաղորդութիւն տուողը, ինչպէս կու տայ կոր, եւ այլն, եւ այլն, այս բոլոր հարցադրականները, բոլոր ներքին հիւանդութիւնները, կը ներէք բառին, հիւանդութիւնները մէկ կողմ ձգենք, հանենք, աղբի պէս թափենք եւ միայն Քրիստոսին հետեւինք։ Պապը այսօր ներկայ է, կղերական մըն է, որ կը ներկայացնէ նաեւ իր աթոռը, բայց պատարագի ժամանակ այլ ոմն Քրիստոսի նման ամէն կիրակօրուայ քահանային կամ վարդապետին, որ կը մատուցէ այդ սուրբ զոհը, նոյնանման Քրիստոսն է, որ կը մատուցուի։ Պատգամն է, որ կը փոխուի, եւ հաւաքական այդ բոլորը միասին հայրն է, որ բոլորիս համախմբած է։ Ատ է միակ տարբերութիւնը, բայց իրականութեան մէջ երկնաւոր հայրն է, որ մեզ բոլորս համախմբած է։ Գաղութէ գաղութ կը դառնայ, երկիրէ երկիր կը դառնայ պապը, եւ արդէն մի քանի օրեր առաջ, գիտէք, մեզի համար թշնամի երկիր է, չէ՞, Թուրքիան, Թուրքիա է։ Հետեւաբար որ այդ հանդիպումին նաեւ, քաղաքական այդ բաներուն մէջ պիտի չի մտնեմ, նաեւ գնաց աղօթեց, որովհետեւ Նիկիոյ ժողովի 1700-ամեակն է։ Հետեւաբար որ առաջին, պիտի ըսենք, ատիկա պաշտօնական այցելութիւն է, որովհետեւ առիթ մը կար, պիտի երթար։ Հիմնականօրէն մտածենք, ով է որ առանց առիթի կ'երթայ, որուն քով առանց առիթի կ'երթայ կոր, Լիբանան։ Առաջին հերթին, որովհետեւ Ֆրանչիսկոս քահանայապետը շատ կ'ուզէր գալ։ Վատթարացաւ իրավիճակը, չկրցաւ գալ։ Եւ ամէն անգամ Լիբանանը իր աղօթքներուն մէջ կ'ընդգրկէր։ Նոյնն ալ Հայաստանը։ Նոյնն ալ Հայաստանը։ Այսօր շատ գեղեցիկ է այդ պատկերը, եթէ տեսած էք արաբ, լիբանանցի վարդապետ մը լիբանանեան դրօշակը բռնած, հեռուէն կը կանչէ, իրեն կը բռնէ, լիբանանեան դրօշակը կը համբուրէ։ Այսօր ո՞ր մէկ երկրին դրօշակը պիտի համբուրէր պապերը։ Լիբանանը, մայրիի այդ երկիրը, որ կը խորհրդանշէ նաեւ Տիրամօր, մայրին։ Ատի Քրիստոսի, Քրիստոս ոտք դրած աս երկիրը։ Սողոմոնը իր խորանը որ շինեց, մայրիի փայտերով շինեց, չէ՞։ Այսօր Աստուած կը հանգչի, կ'ըսենք, մայրիներուն վրայ, մայրիներու երկիրը, ամէն Սաղմոսներու մէջ, Դաւիթի Սաղմոսներուն մէջ կը կարդանք։ Հետեւաբար այդ իրականութեան մենք գիտնանք, որ իսկապէս Լիբանանը պատգամ մըն է։ Գիտէք, նաեւ հիմա անդրադարձայ ձեր խօսքէն, հիմա այսպէս անդրադարձայ, որ նաեւ առիթ է Լիբանանի կապուելու յաւելեալ կամ Լիբանանի արժէքը գիտնալ, որտեղ մենք յաճախ կը կտրենք ամէն օր Լիբանան, Լիբանան ունի իր դժուարութիւնները, նեղութիւնները, երբեմն ես ալ ներառեալ կը մոռնամ, որ ուրիշ երկիրներու մէջ ալ ամէն մարդ դժուարութիւն ունի, մենք կը կարծենք, որ միայն Լիբանանը վատ է։ Ասի նաեւ այսպէս այդ Լիբանանի հանդէպ սէրը եւ մանաւանդ մենք լիբանանահայերս, մենք երախտապարտ ենք, չէ՞, այս երկիրին։ Շատ երախտապարտ պէտք է ըլլանք, չէ՞, ենք, պէտք է ըլլանք։ Պիտի շարունակենք նաեւ, սերունդներն ալ այդպէս դաստիարակենք։ Իրականութիւնը այդպէս է, պէտք է ըլլանք եւ մեզմէ կախեալ է, կ'ըսեմ։ Ինչու մենք ընդհանրապէս ինչի համար կը գանգատին մարդիկ, նիւթական իրավիճակին համար միայն, չէ՞։ Եւ նիւթական հանգիստ մարդիկը կը գանգատին, լսած ես գանգատնին։ Լիբանանի մէջ։ Հա, հանգիստ են, ուզածնին պէս կ'երթան կու գան։ Էլեկտրականութիւն ունին, ջուր ունին։ Ամէն ինչ ապահովուած է, չէ՞։ Հետեւաբար ամէն ինչ նիւթականի կը կապենք մենք, քանի որ այդ է իրականութիւնը, քանի որ աշխարհը հոն հասցուց մեզի։ Եւ Լիբանանը, որ քիչ մը, ըսենք, ետ մնացած է, բայց ի միջի այլոց նայինք նաեւ մեր քոյր երկիրը քովը, Սուրիան, չէ՞, որ որքան հայութիւն ալ գաղթեց այնտեղէն եւ չի կրցան մէկը մնալ այնտեղ։ Շատ քիչեր են, որ մնացին։ Այսօր իրավիճակը այնտեղ աւելի գէշ է, քան թէ մեր իրավիճակը։ Բայց մենք աւելի գանգատող ժողովուրդ ենք։ Ամէն ինչին, ըսի չէ, կարծիք մը ունինք, պիտի տանք։ Չենք կրնար, ամէն բանի փիլիսոփայ ենք, ամէն բանի։ Նոյնիսկ կատակը ըրին, երբ որ անձրեւը տեղաց, տեսաք, չէ՞, վստահ նկարները, վիդեոները։ Պապը ջեթ սքիով եկած է։ Որովհետեւ երկու կաթիլ անձրեւ տեղաց եւ երկիրը ջուրերուն մէջն էր։ Մենք կը գանգատինք տաք ըլլայ նէ, կը գանգատինք պաղ ըլլայ նէ, կը գանգատինք հով ելլէ նէ։ Որ ձմեռ չի գայ։ Կը գանգատինք, որ ձմեռ չի գայ։ Աղօթք մեծ է, հոս եք, ձեզի ալ պիտի ըսենք, դուք ալ աղօթեցէք, որ ձմեռ գայ։ Ես կը սիրեմ ձմեռը, կ'ուզեմ, որ շուտ գայ։ Հաճիս ձեր աղօթքներուն մէջ ձմեռը շուտ թող գայ, որպէսզի Քրիստոսի ծննդեան տօնը Եթէ խոստանաք, որ միասին աղօթենք։ Միասին կ'աղօթենք։ Միայն իմ աղօթքովս չի գար անձրեւ։ Հաւաքական պէտք է աղօթենք։ Լաւ, շատ լաւ, այսօր շնորհակալ ենք, որ ձեր ժամանակէն տուիք մեզի, հաճելի զրոյց էր իսկապէս, բարի եկած էք Վանայ Ձայն։ Շնորհակալ ենք, շնորհակալ ենք։ Շատ լաւ, սիրելիներ, մեր զրուցակիցն էր Սուրբ Փրկիչ եկեղեցւոյ ժողովրդապետ, գերապատիւ Սահակ վարդապետ Քէշիշեանը։ Շնորհակալութիւն ձեր ունկնդրութեան։ Ձայնի հաղորդավար Անթոնին, ձեզի հետ էր Հուրին։ Սուրբ ցտեսութիւն։